kedam tang aruni phain korestir kepen bosik ni phai isi ani an Nihang Nirep angbong arbeke jang ke thepega jok Assam state angbong kadokabe district retroxy anabangke langkanglum thekpon longlo lapen bangso langkanglum ahut longle kanglem pen kadokabe suri troxy kebra nerkep arara tuma bangke kisung phodo nanglo halapu langkethe pen kisung ki pho ararabang palong pho ka chepachong aboha ki thik ponalong chepachong du nanglo labang so ki ham hepin arbe ke jang esek Nihang Nirep angbong kadokabe bain kora pho tum abangke apran kedam nanga birta longpon Birta kilong ponatengke kedam tang ghontain korapli angbong Mizoram Tripura lapen Meghalaya long bangner kep apran kedam nanga birta longpon lo non malam arbe ke janga porahut langkanglum lapen longle kanglem pena joksi apran kedam nang lopusi birta pachetakpon Lasonsi asama hempi Guwahati rong sopia long sutami hemarlo longle inghan penang an a hemalong kanglum dampen longle ke babajok bang pho apran kedam nang dolo lasong bong bang ke thom atuma bangki hemalong inut bet ke dotum pusi pang thekpon langkethe ahut tura national highway kretroxy atowar setami lang pana hokdetlo boko pen chaigaon adak national highway kretroxy setami lang pondaklo Lapo anang bong pen langkethe pen kisung nang adang kethinai a district ke Lakhimpur henlo Lakhimpur along kadokabe bangsuri plikebra isira bang pharo truck araratum kisung chechak nanglo News report KTV News